asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringang Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e, paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tasussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokku iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokku Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokku Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda napa neraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede neraka. Tapi de to gaga ko Penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta? Iya ko makkibbuai dosa ummaku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba, rubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, pagennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasugiri ladde'i ummaku Puang. Nasaba mage, metta ladde'i matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nara lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ko Penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau Penra iya makkoe. Itu. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Iya matu ko laloni, melo diparessa, makkeda nabawa. Massulara puru bisi bahandu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru bano tama, de gawa dia ku tanang ku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya ku tanang maneng. Tapi namutu stasi metta tu itanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi waktu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mo bau sau, nala bawa diku. De, nanaoki memang yo koro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya tu pabbalu-pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat, naburai kolesterol, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De itu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa bale, manrasa ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani. To? Engka natu pakkolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere, ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalani? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkani tu makanja adabnya, tarui matareng pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matareng-tarengnge. Iya, assuro sisengngi ko online e, maka mutu ibalu. Maka ega tu ibalu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pake maggere. Pake maggere sapi, tacciceng ni getteng itu ko pake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkutta idi sesa sigariggi isinna de mopa nalaba. Iya. Aja na Pu Imam melli, manrasa kasi ko Pu Imam melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pa mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalnya tellu pegawai sara cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talengi, alena makkatenni, ya ko paja pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa iya ko Pu Imam melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liangang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu, jadi peringerangi memang iya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imam, aja taganggui. Pa manyameng ji itu ko imang maraji. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei soro, soro de kami maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi kue barisi yolo, maka rajin runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki getta mi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka na, kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena imonri sapna makkunrai, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imam atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki pa masigi na lo bango ko kanang, ya terruki lo kanang. Ko lo mengajar pahala. Sama di cotanri. Tapi aja to sita macai ko de na gaga onrong ko, lo bakka masih sebelah kiri. Atau pui masih sa tapoda kada lo ko kurusina ko pui mange. Nah, ya, na temu di kana manang. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Iya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, kata itu aja na lolo-lolo, mamula nita dengan apa pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki nawaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania itu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan, man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, mabbettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kaga dalelena ro kalimat Allah ada, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Ihya itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Maka engka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam 1 pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, napi catat. Hari Ahad, hari aga se, Senin, Ahad. Jadi depa dicatat, mappammula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Jumat, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, jalalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa dilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoang. Apa eko paddoang melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoang lemi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabu doa arba'ina yauman mania." Ya ko melo